Salve família! Kela nhos manu Punga MC Mo ki nhos sta família? Nhos sta tudu família? Antis nu kumesa vídeo família Nhos inscreve na canal, nhos kumenta, nhos partilha família Nhos dexa kel like, nhos ativa sininho di tudu notificason pa nu fika pa dentu di asuntu ki ten stadu ta rola na mundu di artista y na mundu di notísia kabuverdianu, na vlogs y tudu família Oxi nu sta fala sobri Jason Lume, PCC y NOG Nton NOG sta ta fla ma PCC Ku Jason Lume faze plájiu di si múzika na rifron y na koru, pesoal. Nton, nu kre odja si Jason Lume ô PCC si faze plájiu mésmu aséru di múzika NOG. Nu ka sabe, nu kre sabe rialmenti kuzê ki kontise, bu ta ntende? Aves pode ovi koinsidênsia na múzika y ku melodia dja es prende-l. Nton família, nu ten spera, nu ta spera pa nu odja e riason e mo ki PCC ku Jason Lupi ta ben splika-nu kel-la pamodi e ta staba na nha komentáriu na un vídiu ki N faze ma sta sai novu múzika di PCC ku Jason Lupi nton tive pesoas ki komenta fla ma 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 Jason Lupi é fake ma letra éra di NOG i N ka fika ton asi pamodi mi N ka konxeba NOG nton N sa ta odja txeu muvimentu ta fala sobri di NOG ma letra e Era di NOG, bu ta ntende? Nton, nu kre Jason Lumi ku PCC ta ben ta splika kuze ki pasa, si foi koinsidênsia ô ke, ô si rialmenti es ama konsumi un poku di kel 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 múzika di NOG pa es tenta tra un un kuza la diferenti, bu ta ntende? Pamodi si múzika la ka sta bateba tantu asi, N tinha serteza ma NOG ka ta ben falaba, gosi li dja e gatxa un hype, bu ta ntende? Hony o N O G sta la se so pa fama pe konsigi hype suga hype di di PCC ku Jason Lumi o realmente musica é di sel nton é kela ki nu ta spera PCC ku Jason Lumi ta ben da se splikason ok familia nhos skrebe na kanal nhos ativa tudu sininhu di notifikason pa nhos ser notifikadu tudu bes ki N posta video na kanal ok nu sta ligadu familia bless.